benî, kuy sima? Beme dewe, Kırmızı Köprü. Benî Pirdo Sûr? Ya. Ya îşte ma ve xêr. Xêr ama, ti nas nêkerda bira. Ha? Ti nas nêkerda. Ti mi nas nêkera? Hani mi çê ma de izletmiş kerd. Göremedim, sağ ol. Dî, dî. Ya. Ma to ça sarna tirkî nêjî? Ma tirkî ya, tirkî nêzon, xo ra xo rê kirmanckî qesey ken. Çê de ta, to de zonê ma qesey kenî ya tirkî qesey kenî? Tirkî, nê, çenî zonê ma qesey kenî. Tornê mi qesey nêkenî, ne de vajîn fede, van na dîl qayb mekerî. Na dîl, zonê ma vîng mekerî. Ne dîlê helî weno. No qayb mebo. Öyle söylüyor ciğerim. Mesela sima cencêna xo de, domonêna xo de, xunde siyaset dî, sima zonê xo ca nêverda, hene ma? Ciğerim, ma zonê xo ca nêverda, ma xo ra raa heqîye ramtene, ma raa pîr û rayver ramtene. Ma yanî ne bileyim, her çî ca mendo. Her çî vurîya, hene ma? Vurîya, değiş bîyo. Ha. Ne nas mendo, ne dost mendo. Ne wes bîyêne, feqir bîyêne. Şimdi soruyorum, pers kerdene, şîyêne, amene, ciğerim, ma fekê mi de kusura bakma. Nê, nê, ha qusur değil. Helal bo. Solxê mi nîno, ama şu toxtor. Helal bo. Tamam, doktor. Ama toxtor ya ciğerim. Ma doktor se va? Ma se va, yaşlı ne tabii. Solxê mi nîno. Son serre ra? Var. Yakın, yakın bine ki 100. Se serre ra nêjdî ya? Maşallah, maşallah, maşallah. Yakın bine, yakın bine. Maşallah, maşallah. Ana Fatma Hazreti Hüseyin. Ama ta da meverdo. Verê destû mekero. Verê destû mekero ciğerim. Sima ki, sima cuncanê wayîrîye bikero, raa sima çike kero, sonê xo sima ardimçî bo. Allah Allah. Allah Allah. Ya. Raa sima ki da kerdîye bo, sima sonê Pirdo Sûr ya. Ya, ya. Naş dostê pêrine rê selamunê ma vazê. Baba, sarê mi ser o, ciğerim, tik selam vazê îsonê xo rê. Lewnan to. Ya çine. Heq cuncanê roşt kero, cuncanê mi pa bixelesno ciğerim. Allah Allah, Allah Allah. Dîna xo qulluqê nêkero, tarîye mekero ciğerim. Şoför lazekê to yo? Tornê mi. Torno? Yanî zamayê min o. Zama o. Qazay tornê min o, nê çênê min ê. Ma na zamayê sima, sima rê gureno, he? Ya, zama her zaman. Ciğerim, yanî altı tane kızı var, iki tane oğlan var. Haq ci rê verdo. Acı nêvênne. Yanî ti zamayê dest a wes a? Rajîne butîne ra. Ya. Zamayê min pîl bî rahmetî, çok acı da yanî. Sarê sima wes. Ha. No zaman rind o. Rind o, tevê ke rind o. Butîne ra rajîne. Haq ci ra rajî bo, to fetelneno. Sima ke rajî bo, sima ke rajî bo. De raa sima ra kerdî. Domonê xo ra rajîne tîne. Hadi. Pirdo Sûr rê selam vazê. Her ju caro. Na tu çenî le mi. Xo de rind ya de, hadi xatir be sima. Hadi güle güle, güle güle.